Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tsaniyatu wa salasun te maqalah kang kaping 2 lan kaping 30. Iku ngene. Qala dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawu idza kana yaumul kiamati yudu misan. Idza kana nalikane wis terjadi aja tegese tumeka apa yaumul kiamati dina kiamat. Yudu mongko den letakno fal mizan, lan diletakno dipasang. Mizan timbangan ngamal dipasang. Fayuta maka den tekakno sapa bi ahli sholati kelawan wong sing nglakoni salat. Fayuwafona maka den tuhoni sapa ahli salat ujurahum ing ganjaran-ganjarane ahli salat. Ayo ana tekse den paringi sapa ahli salat ujurahum ing ganjarane ahli salat kamilatan hale sempurna. Bil mizani kelawan timbangan. Salat apa saja yang pernah jenengan lakukan pasti ana hitungannya. Sumaya utama kono di tentekakno apa bi ahli somi lamun sing ahli poso wa fi nusakhin lan siji nuskah bi ahli haji kan wong sing ahli haji. Mengko naskah itu salah, kok ora kelar kaji kan. Bae wakona ngono. Ya mengko naskah bi ahli haji itu. Kok kelar apa? Poso. Bae wakona mengko den tuhoni sapa ahli somi, ujurung ing ganjaran ahli somi bi mizani lan timbangan. Pokoke kabeh ngamal apik sing sifate ngamal iku timbangane penuh. Saiki ana ngamal apik sing sifate ora ngamal tapi kesabaran. Sumayita mengkono den tekano sapa ahli bala itu wong sing ahli bala. Sing anane maca botok. Dadi urip ku melarat, bojo ora percaya, anak ora seneng, putu gak seneng, tangga gak seneng. Wis wae lara kabeh. Rezeki ora seneng, malaikat Israel ora seneng. Wis ngono dibaro urip kan, seloro kaya ngono jadi dibaro urip. Dadi malaikat langit ora tertarik nang jupuk, bumi ora gelem lepeh, dadi lara. Iku sobane wala iki sarulan ora digelar karo bedo ngake apa diwano apa buku. Dene salah ora ditulis, apa ora ditulis. Mergo urip ku ora pantes. Dadi malaikat sing nulis wis ora mentolo, dadi akhire kabeh ngamali ora ditulis. Akhire fayu fauna. Jari datul hisab dikse buku dokumen hisab ora dicatet kabeh. Nder mengira dicatet kukur-kukur ora dicatet wae kesalahan itu. Kaya fauna moko den duruni sapa ahli bala ujur ing ganjaran bala diwiri hisabin kan tambo hitungan. Ada dene bilangan masuren dan dene itu. Maksudnya pada akhirnya paling enak iku wong sing ning dunya ora tau untuk bagian itu ben bebas. Mau sing urip melarat wong tuwa ora percaya anak ra seneng bojo gak seneng monggo gak seneng, sing ora krono salah. Nah, selama ini kan ra disenengi wong bersalahmu. Nah, iku ora ganjaran. Hatta tamana sing arep-arep sapa ahlul afiyati sapa wong sing sehat, arep-arep laukan biman silati. Diparil ana sapa ahli sikha biman silati ana ing posisine ahli bala. Fala mongko telo masdariyah. Maksudnya sampai ketika nanti hisab selesai, orang-orang yang di dunia selamat itu arep-arep andikan ngalami kaya wong sing ning dunya ora selamat, maksudnya ahlul bala. Moko saking mingkas roti sawabillah, saking akeh ganjaran Allah taala alih ing atase ahli bala. Wal maqalatu salisa wa salasun. Terus intine acara Islam niku ngamal ora prestasi to. Selama ini kan wong salah paham nang kono ngamal sedekah, salat, bangun masjid, bangun Ka'bah, bangun macam-macam. Di antara ngamal terbesar adalah ridho mek kodok napa? Dari mau misalnya bojo yo pegat, anak ra ngakoni nabi wong tuane, tangga yo ora bangga, Indonesia yo ora bangga. Pokoke lara kabeh, apa? Lara kabeh. Iku sampeyan nek mati dalam keadaan ngono langsung swarga. Syaratnya ridho. Ridho yo ora yo mari, yo ora yo. Santai sine mati no. Kok ceritane Nabi sallallahu alaihi wasallam budiken terkenal. Ayo. Dari Nabi budiken terus nak apa? Kamu ki wis budiken Nabi salat to. Uget-uget di kok bar salat jare apa? Dibalekno subhanahu wa ta'ala. Aco tenan cerita. Kalau nanti sidang bodoh itu kiri ini kan komentari cerita-cerita Israiliyat. Nanti aja terlalu cerita Israiliyat. Nabi Ayub itu budikan. Itu jari nanti mampu, nanti apa?
Mambu itu diusir, mereka ngabun-ngabun di desa, nganti ning cara saiki ning alas. Cara saiki dibuat ning becici kan. Tapi malah rusak pariwisata. Wis ngono dibuat ning kono terus melarat. Terus melarat mambu jare cerita kitab-kitab itu dikukur mek tangan ra mampu nganti dikukur nganggo kreweng jare iki sing beda. Padahal ning Arab ora ono kreweng, terus kita bodho. Wong kreweng ku kok kenteng, wong Arab ku ora duwe. Kenteng. Tapi gege Jawa nak cerita dikukur bener. Kreweng mesti bodoni. Ora ora ono pecano. Kreweng. Kenteng. Jadi mesti bodoni. Singkat cerita, saking mambune terus dia ini tahu suga 18 tahun. Kalau si apal suga 18 tahun. Ibu bojone ketika ngeluh dia ngomongin ini, gue sih pirang tahun 18 tahun. Ya aku loro lagi 2 tahun. Nah es ngelangkai 18 tahun tak lagi dulu. Jadi cerita itu tapi nggak percaya. Kalau ya di kitab tapi orang ngantuk, muka-muka ya bener. Singkat cerita, wong lanang dulu, kerel lah itu, sabar lah, itu nak cemburu itu rai. Jadi wong lanang itu ya aneh. Dicoba melarat ngono kuat, tapi dibujuk elek ora kuat. Iku wong lan. Ayu-ayune wedok bojone Nabi Ayub, wong cek putune Nabi Yusuf bojone iki. Ayu suatu saat balik ku gundul. Gundul ora dirang. Mergo saking melarate ora ono sing dipangan iku ana putri raja rambuté brodoli, kok singkat cerita. Akhirnya putri raja iku gelem rambut palsu tapi sing wae cah wedok bojone Nabi sinten? Ayub. Akhirnya di duwe akeh perkara adol rambut. Lan nek ana wong adol rambut ya aja protes. Bojone Nabi Ayub ku tau adol rambut. Iku pengiran iki dunya. Nabi Ayub mantap. Jadi melarat ku betah, tapi di bojo gundul ora betah. Lan aku ya dadi melarat di bojo gundul ki mlet. Melarat betah ora di bojo gundul ki betah. Dongo akhire ki mesti. Dongo di animasi ada dulu antara kamu. Mereka diuji melarat, kuat diuji bojo gundul ora. Ane kan dipegatan perkara bojo elek iku sak perkarane. Diuji di bojo elek ku apa? Padahal ku wayu mau karek ngenteni kukule rambut, padahal mek mu asli. Iku kan luwih ra iso ditoleransi. Mau iku dinteni kukule rambut ra iso wis asli elek. Tapi kena pegatan yo dolim. Oke, abin daerah apa aja, jadi yang jadi apa? Terus nomor loro, dosane jaluk. Ketika ulama-ulama pada akhirnya Nabi Ayub itu ragu kuat. Perkarane akhirnya ngembarno wedok boleh nafkah. Jadi ulama oleh analisis cobane budikan iku wong saleh cek iso nampa. Cobane ngembarno bojo golek nafkah iku wong saleh ra iso. Di barokahe bojone akhirnya golek nafkah lewat adol rambut mam. Nabi Ayub gak kuat akhirnya itu. Tunggu dengan Nabi yang disebutkan ini. Intinya itu jadi pelajaran bagi kita. Coba terberat itu adalah wong nanti bojo nganti ngewangi golek nafkah pokok maksudnya sing primer. Kecuali golek nafkah sekunder, rebut warisan, barang itu kan. Iku wong lanang ora ngajar iku. Barang krungu mertuane ando warisan bojone diprovokasi ngono nang mulan. Isi kok agak kesunatan Pak. Itu biasa wae. Jadi biasa yang beran Nabi biru ya pantes wae, tapi ora usah disesali teman-teman. Jadi gue cerita, jadi wong ben iso. Tapi cerita itu ditentang oleh ulama ahli sunnah yang formal. Jadi di sini ya ulama ahli sunnah yang formal, non formal itu ulama kadang yang dukun, kadang yang macam-macam lah, kadang yang politik, wae dukun yang objek dukun, wae politik yang objek politik itu rada formal. Nah, lagi seneng sitok ya dipuji-puji, nah lagi gedeng ya dicaci maki yang objek. Nah ulama formal gak ngono, para pangeran wis ra urusan ngono. Itu menentang. Sehingga Said Marzuki dalam Aqidatul Awam antipati cerita itu sampai beliau ngendikan baca izul fi haqqihim min maradi bi ghairi haqqin wa min aradi bi ghairi naqsin ka khafifil marad. Nabi yo oleh loro, tapi bi ghairi naqsin ora nabi ora loro sing nganti ngrusak derajat. Ka khafifil maradi kaya loro sing ringan ya kadang waktu. Ya saya ringan, cara budikan ya pentil sitok, pokoknya itu
Karena cara logika gak masuk akal. Di mana-mana Nabi itu obat bagi kaumnya. Anak Nabi ini dewe loro terus, iya, Nabi kok budikan, Nabi kok rese. Itu ora oleh cara Said Marzuki. Syaratnya Nabi itu harus nasab terbaik, kesehatan terbaik, semuanya harus terbaik. Orang oleh enggak. Karena Nabi itu mesti jadi tumpuan kaumnya. Kaumnya loro jadi suwa Nabi. Anak Nabi ini dewe loro terus. Disebut diwiri nakesin kakofifil marodi loro sing orang ngurangi apa derajat kakofifil marodi koyok loro sing ri. Tapi cerita ini kadung melegenda karena tadi banyak ahli sunnah sing gak formal sing objek mau akhirnya cerita itu lebih populer jadi akidah ahli sunnah sing resmi kalah habis sing gak resmi akhirnya balik-balik rezekinya ya adol cerita mau sing kreweng tapi kan ya akhirnya tidak masuk akal jalur terus boleh kreweng nanti. Wong kreweng syaratnya ono kenteng, omah Arab itu ora ono. Langsung. Sesuai kentekan cerita, wah nganti kentekno balsem zaman iki malah ono balsem. Cerita nak bodoni itu enggak ada kejahatan yang sempurna. Udah akhirnya kesoro, enggak bener juga kesoro. Nah, kalau yakin ya cerita itu memang salah, itu berlebihan. Ya memang dia diuji, tapi tidak akan sampai se-ekstrim itu. Jelas diwiri naksin, kakofi fitmal. Mulanya terus ahli sunnah Indonesia ini wajib no kitab Aqidatul Awam. Itu diantara aturan ini wajah izin fi hakihim min arodi diwiri naksin, kakofi fitmal. Jadi kabeh nabi itu ya sisi-sisi kemanusiaan kaya Allah. Tapi ya suwe-suwe jadi ngambil dari kembangi keturunan dorong Jawa nguyong iseng ninggon ora oleh. Umpama kepeksa lara iki kasofi film maruti kaya lara sing apa. Jadi problemnya cerita yang keliru tadi itu lebih melegenda lebih populer. Karena kalau pas zaman makalah itu ya seneng tanggi gitu. Nah, lorone gak seru angel Gus midak taunane angel. Seneng sing seru ya, no? Ngedole iku lho. Ya lek goreng lho gampang cara politik iku. Oh, terus nak critane iki desa kon seru. Wes pokoke ngentekno dokter. Dokter sapa mesti ora ono. Dokter tambah tak. Ora larane nabi aja ngentek-ngentekno. Dokter dhewe ra sampai. Lha dokter misalnya untuk nih UGM ora ono UGM, malu nih UNER ora ono. Dokter sering ngentekno dukun, nabi ku ngaramno dukun. Ngentekno kreweng ra ono kok entek. Dene cerita nak bodoh niku yo. Tapi sebenarnya kalau rezekine wong pengiran suge wae. Paling sebenarnya ketemu Nabi Ayub wah semane wong kok ada di gudi. Saya ketemu dah akhirat. Kok yo kiai sederhana gudi kan dulu. Nggih. Mutane sing kathah niku urusan rezeki rapopo. Nabi gak gedok rezeki mesti pengapesan. Namun tenan iki kaitane karo rezeki rapopo. Saya jelas cerita itu hoax, no? Jelas duka. Nah, ulama-ulama ahli sunnah itu. Saya tuh sinau kitab ahli sunnah resmi itu banyak usul barohin, jawharatul tauhid. Wah itu marah besar tuh kalau sudah. Wahadil kisah batilatun bi Ismail ulama. Cerita itu batal bi Ismail ulama. Karena tadi, jadi orang Israel itu orang pinter-pinter. Pinter-pinter orang Israel itu ya seneng nabi tapi ya gede. Senengnya mergo nabi wong pilihan, gedine iku mergo ora kelompok itu. Israel mulai dhisik seperti. Akhirnya gak cerita-cerita buatan. Cara Indonesia kok Joko Bodo. Babang santri iku ya budikan. Sopo-sopo pirafiku. Itu kan cerita-cerita Joko Bodo. Tapi terus menjustifikasi kiai biasanya bahagia, terus kelari mangan ngenteni ono manakipan. Ngono kan cerita Israiliyat terus. Jadi itu cerita sing digawe wong pinter sing mendiskredit. Iku wong Israel. Sehingga ketika Nabi Sugeng cerita-cerita seperti itu ketika Nabi itu latu sediku malah itu katiku dia jom liya ya jom muni ora sembok pangeran karena nak mbok gorohno ya kadang bener kadang goroh. Jadi mulai dulu cerita Bob itu ya sudah ada khususnya yang corona. Lah sing paling gombang di situ ya ono cerita Israel atau sing ngene sing kurang ajar tenan Israel. Ono makhluk itu jenenge Ud bin Anak, ya ain wawu jim.
bin Anak. Ud bin Anak iku sekti-sektine wong. Saking sektine iku segara paling dalam iku mau satu mite sama mata kaki. Terus dia nak lesu, iku njupuk iwak, mestine yo hiu ora teri gak mungkin. Mestine iwak enggak yo iwak paus. Iku dicekel terus dibakar ning srengenge iku yo kok ngene tok. Terus dhuwure sepiro? Bareng kok mateng ya dipangan. Kok bar mangan kan dekne apa? Ngelak, apa jenenge? Ngelak. Iku ya terus ngombe mendung. Dadi penak dekne uripe ku. Ya, dadi ana makhluk jenenge Ud bin Anak. Lha iku ya cerita Israiliyat. Mergo iku diceritakno dari kaum Nabi Nuh. Sing Nabi Nuh ora iso ngalahno ya mungsa wong iku Ud bin Anak. Cerita itu agak masuk akal, gak masuk akal ini. Pertanyaannya adalah dia bangsa manusia apa enggak? Dijawab itu bangsa manusia. Kita bodoh ini. Mereka Nabi Adam tingginya mau 60 kilo. Kila malah mau 30 kilo. Itu nggak 30 kilo anggap aja mau 15 meter. Jadi tinggi tertinggi manusia itu sekitar 15 meter. Terus Nabi Muhammad SAW dawuh Bani Adam sause Adam itu lam yazal yangkus terus trennya menurun. Jadi Nabi Adam 15 meter anak putune turun terus jadi kue barangnya 1 meter 10, 80, 1 meter 10. Artinya apa? Kalau Ud bin Anak itu periode Nabi Nuh harusnya itu 15 meter saja tidak mungkin, apalagi sampai nyentuh apa? Langit ya, terus nyekel hiu dibakar ning matahari. Kayak ngentekno hiu, maka tak murut begini. Ngono kuwi Israiliyat tuh cerita. Tujuannya satu. Semakin umat Islam percaya cerita itu, maka umat Islam akan berkhayal. Nak berkhayal jadi bodoh. Nak bodoh kalahane gampang. Itu sing nyon sewu kiye-kiye desa kadang gak mikir. Lutune sebagian wong itu tambah khayal tambah laris. Jadi dunia itu rakyat tadi sebenarnya gue pengiran suka. Nah, aku lah ya sebenarnya. Makanya kan terus ada kontrol terhadap cerita-cerita seperti ini. Disebut jenis ilmu syar'i wa ta'dil, ilmu yang untuk meluruskan ilmu. Jadi ilmu untuk meluruskan ilmu. Misalnya kak cerita gini, itu mesti bodoh nih. Sopo wong wis maca la ilaha illallah sekian ribu, maka pahalanya sekian. Nah, baiknya kalimat itu mujma'alah. Memang kalimat itu luar biasa. Jadi kalau menyebut angka ribuan itu pasti bohong. Karena ciri khas Rasulullah adalah yuridu wa bikumul yusra. Nabi sering dawuh yasiru wala. Jadi bangsa majibno jumlah ribuan muhal. Karena Nabi masyhur membawa agama ini mudah. Jadi ada bangsa majibno ribuan itu mesti bodoh ini. Modus ini. Tapi kalau kebaikan dari Allah mujma'alah, tapi kalau jumlahnya segitu, itu enggak benar. Karena ulama-ulama tahu trennya. Nabi ngijazahi putri kesayangannya mau subhanallah mau telu. Alhamdulillah dong. Telu. Kalau ijazah puluhan ribu. Kalau itu baik ya, kita sepakat baik ya. Tapi nak diisnadno dari dawuh Kanjeng Nabi. Itu kan enggak benar. Betul. Jadi makanya terus itu ada kontrol, itu namanya ilmu jadi watasi. Jadi ada kebaikan yang kita sepakati, misalnya lafadzkan la ilaha illallah itu baik. Jadi kalau jumlahnya gembak di sini mulai apa? Salah. Itu termasuk yang dikritik ulama adalah atakosomadia. Orang yang kalau mati dibacakan dulu sekian, maka terbebas dari neraka. Itu semua ulama mengatakan nggak apa-apa kamu lakukan, tapi kejumuri dawuh Kanjeng Nabi. Karena kalau dawuh Nabi itu terlalu sakral, apa? Jagani nak ibu salah, itu Kanjeng Nabi gak melok. Ya sudah, sing ape nglakoni iki monggo, tapi gak saya yakin udah ini. Jadi Nabi itu kan ada aturannya di bab hadis. Jadi sering ada kebaikan justru ora oleh di atas nama Kanjeng Nabi. Karena ada kebaikan yang jumlahnya itu sampai memberatkan umat. Tak diterima tren awas kan. Kowe orang untuk fanatik keliru. Fanatik. Misalnya begini, saya itu pernah diundang satu orang, juga, Gus mungkin dari Atakoh Somatia Bapak Kulo. Nah, mereka apa sih? Oh, tidak. Gue juga nak mati tak tidak. Ya, tak ada aku pisang.
Lumayan. Kalau rata cuma nombian. Gue mau ngatur pengiran diurusi. Apa jenis gini? Tidak. Ono kubra nih. Itu dilakukan boleh. Dewi Said Muhammad dan kitabnya itu dilakukan boleh. Imam Malik ketika ditanya mengatakan dilakukan boleh. Tapi Imam Malik juga ketika itu dikatakan dari Rasulullah SAW itu juga. Kejo munika nabi, kebaikan dan kebaikan. Mereka nak munika nabi itu terlalu sakral. Satu. Terus kalau terlalu dari nabi ora kena benyang, misalnya umumnya kita mau coba bilang. Bilang. 1.000. Kita 1.000. Nanti 1.000, nak orang 1.000 tenan, nanti khianat ke kanjeng Nabi. Tapi nak terima dari Mustafa kan enteng, enggak ada Mustafa kan. Terus ketiga yang hadir itu kan orang beling-beling. Sing tenanan kan kiai ini tok sing diundang. Siji untuk sangu ya dihormati macam-macam lah. Iki tenanan itu ono sebabnya akeh. Nomor loro kiai iku ya pancen ya wong apik, biasanya dikongkon wong ya tenanan. Tapi dekne tenanan sumput kan pancen dihormati, diperlakukan khusus. Lah sing guri-guri digegem ceplungno digegem ayo sing guri-guri sitok-sitok kok gegeman ayo jawab sing ora salah ra kadeng gegeman apa mosok 1.000 ngerti-ngerti pun sing bodoh iki ya ngerti takoki pun jawab iki guri-guri pun aku ya tau teko ndak mesti ono sing bodoh dia. Ayo takokku ya ora goblok. Aku ning kono termasuk ketok tak. Mun do maca tok sampun, tapi aja muni 1.000 lho. Nggih Gus, mboten nek niku mboten. Ya mergo ya digegemi. Malah sing tak takoki ibarat cara. Ki mau maca pindho. Kok entel lho Gus kurang penggawean. Niku uripe ku ora bener. Komentare wae. Ini saya buktikan bahwa teorinya ahli hadis benar. Cara Said Muhammad dan beberapa ulama, sama cek di kitab. Kalau di Arab di sini Atakoh Somatia. Jadi kalau nama di kitab itu buatan niku jenis babatan tidak kubro nama Atakoh Somatia. Jadi bahasa resminya dulu itu Atakoh Somatia. Atakoh maknanya kemerdekaan, Somatia karena melibatkan surat Qul dengan ada kata Allah Somatia. Itu begini cara analisis ahli hadis. Kalau itu di atas namakan Nabi itu hoax. Tapi kalau ada orang mencari syafaat lewat Quran karena kulhu itu adalah Quran maka sah. Dan jumlah itu adalah kreasinya para mursyid, para ulama, para kiai. Itu mbok bendel ya kena orang bodoh. Nah, kenapa demikian? Satu, sanad hadis itu masalah, di bab itu masalah. Kedua, logikanya gini. Ini rumah tenan awas kena salah. Contoh kene bro, Gus Ba anti fitnah, aku udah anti fitnah, anti bodoh nih. Anti gegam-gegaman. Begini logikanya. Nabi itu kan orang yang sangat mukasyafah, tahu yang sebenarnya terjadi. Itu setiap ada kebaikan, itu Nabi mesti ngeper. Kalau kewajiban itu tidak berdoa. Saya ulang lagi, kalau kebaikan itu tidak berdoa. Misalnya siwak, kowe pantes gak sowan gurumu atau sowan bupati gak sikatan, bartang itu, gak jawab. Gak pantes kan? Kowe ape pacaran atau ape ketemu wong sing mbok senengi, pantes gak tangi turu bar rokokan, gak sikatan, pantes ndak? Apa meneh ya ape so? Normalnya siwakan itu wajib. Berrokokan, ada rokok kretek bisa. Wis mbako Magelang cek nganggo kok. Menyak yo. Wong pura-pura cek nganggo menyak. Terus ujug-ujug deres. Pantese iku wajib siwakan ndak jawab. Siwakan. Pantese iku wajib. Tapi apa yang dikatakan Nabi? Kena neliti hadis. Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Umpama ora dadi berat kanggo umatku, siwak ku normale tak wajib. Artinya apa? Nabi itu paling pantangan wajibnya sesuatu yang tidak wajib. Jadi ada pola, ada apa? Pola. Siwakan yang sebaik itu saja, Nabi tidak mengatakan wajib. Karena Nabi tidak ingin menambahi jumlah kewajiban. Jelas ini? Itu kan menjadi satu pola. Terus sekarang sampai tak tanya, doa paling mustajab itu kalau malam di atas jam 3 apa sebelum jam 3? Di atas jam 3, sulusul lail lah. Itu disepakati ulama. Kemana malaikat rahmat, malaikat bagian ijabah doa itu di atas jam 3, sulusul lail lah. Dan Nabi tahu betul. Sehingga Nabi pernah sholat isya itu sekitar jam 3, setengah 4.
Pokoknya hampir subuh. Sampai sahabat do ketiduran di masjid. Makanya masyhur wong turu kok lungguh tidak rubah dari duduknya, wudunya tidak batal karena zaman itu banyak sahabat yang tertidur kemudian setelah Nabi datang langsung sholat dan tidak apa? Wudu. Makanya itu kan terus digodali gitu apa? Orang yang tidur mumakkinen makadahu yang dia tetap di posisi duduk. Kecuali turunnya terus mulai koram harus duduk. Akhirnya Nabi itu miyas, ya mungkin jam 2 atau setengah 3 atau jam 3, pokoknya sulusul lailil akhir. Sepertiga akhir. Sepertiga akhir ngikutnya jangan jam 6 kan. Akhir malam itu kan sekitar jam 4:04. Karena 4:04 kan setelah itu dianggap subuh, tidak malam, paham ya? Jadi ngepengkannya batas akhirnya jangan jam 6 pagi, tapi jam 4:04 itu batas apa? Batas akhir malam. Apa yang ketika Nabi rawuh itu bilang begini, Nabi dawuh begini. Sebetulnya Isya yang benar ya jam ini, jam 2:30. Karena ini saat langit dibuka, saat malaikat turun. Tapi andai kan saya mengatakan ini aturan wajib, maka berat bagi umat. Akhirnya Nabi normal kalau sholat Isya ya jam 8. Artinya apa? Nabi sesuatu yang baik saja, yang Nabi kasyaf tahu bahwa itu ada malaikat rahmat, malaikat ijabah, itu saja tidak pernah mewajibkan. Karena wajib itu berat. Jika ulama berkesimpulan gak mungkin nak sekedar wong kepen mlebu swarga kok terus wajib maca tidak apa? Tidak perlu. Karena itu berat. Apalagi berat nglibatno wong liya sing dadekno wong bodoni. Jadi artinya gini, oke itu kamu lakukan agak sing kepen nglakoni, paham ya? Tapi jangan pernah atas namakan Kanjeng Nabi. Jadi di sini terus ada sortiran hadis maudhu, hadis dhaif itu karena jadi tidak semua kebaikan itu perlu di atas nama Kanjeng Nabi. Karena kalau di atas nama Nabi itu anti memperberat umat. Jadi gini misalnya saya setiap bangun tidur, selama ini kalau saya mau deres ya sikatan. Selama ini saya kalau mau sholat ya sikatan. Ya sudah itu kebaikan kita lakukan saja. Tapi ra usah ngomong kue atas nama anak Nabi wajib. No, karena jelas Nabi dawuh umpama ora berat tak wajib. Berarti Nabi menyarankan tapi tidak mengatakan wajib. Itu cara ahli hadis itu ada pola. Ya ada apa? Ada pola. Jadi makanya Sulam Taufik itu keras sekali. Sulam Taufik ning bab murtad itu duka. Di antara duka ini termasuk dosa besar adalah ijabu malam wajibno barang sing ora. Nah akhirnya kiai ngalim itu pondok erodok kacau. Masuk pondok pulau barang itu kacau. Mbah Mun dia sering jauh pondokku yo kacau. Korbannya di kiai alim itu pondok kacau. Gue santri itu kan umur-umur wajib tirakat. Mestinya kan nyun sewu kon rawat, takon Senin Kemis, takon wajib mojo iki kudune. Tapi wong alim itu pantangan ijabu malam wajib oleh wajib no barang sing ora wajib. Akhirnya rawani ngomong. Bareng rawani ngomong santri ini ya saya enak tenan. Mereka pantangan ijabu malam wajib ku doro. Nah, tapi pondok-pondok sing tirakat ya keben. Wong iku ya ora ngatas nama Kanjeng Nabi, anggap ae latihan tentara. Jadi kula niku dikonco pirang-pirang. Lan kula niku ya korban fatwa ijabu malam. Pancen yo repot. Kula niku ade bapak kula niku riyen ngaos teng kajen. Tapi badhe teng kajen, sederenge menapal Quran, sederenge teng kajen apal Quran teng buyut kula, buyut teng ibu. Tengkajen menangi Bajiber, ngawas teng Bajiber 4 tahun aku ini. Jarene bapak wong alim ku repot. Ora wani nang. Perkara ini tadi. Ini cerita saya, ini yang era saya. Kulo kan mondoknya teng Sarang. Ini tak kok Lukman Arab saya. Teng Sarang niku nak teng Pondok Anwar, Pondok Bang. Iku bocah rong kaji kok keturunan putih. Dua mau tenan Bang. Tunggu tenan Bang. Coba wis kaji derek. Tunggu. Alasane bangun wong desa iku kaji ku adol Tegal. Adol salah. Mbok saiki ketur 5.000. Mu iku ora nglarakno atine wong. Dosa, nglarakno ati iku. Iku fatwane bangun. Mulane kula niku ya wis kaji tapi keterusan keturunan iki. Nah wis kaji oleh. Nah wis kaji oleh keturunan putih. Nah ora tuh. Pondok Gus Naji, ya pondok plek. Pondok Gus Naji putrane Mbah Mun.
Dikon keturunan putih. Iya putih itu sunah. Jadi Anwar hidup haram. Sing pondok dia sunah. Lah Pak Hamid Pasuruan niku gurune bapak nggih misanane Mbah kula. Nggih Hamid Pasuruan misanane Mbah kula saking ibu nggih gurune bapak. Iku santrine keturunan putih. Mergo putih itu sunah. Iki cara bangun haram perkarane. Ya tapi Mbah Mun sadar iku ora wilayahe, nek sing santrine wong ya keben. Aku ora berak ngaramno, iki sing santriku. Kalau niku korban fatwa niku. Akhire kalau niku keterusan keturunan iki. Nah, tapi kalau teng pondok kula ya bingung. Pondok kula iku sisa warisane bapak. Jadi ketuku terapati dilarang. Ya kula akhire kok nak iso aja. Iso. Mergo ini resiko fatwa istimbat. Istimbat itu kesimpulan hukum. Saya kira amat gede. Nglarani atine wong haram to. Jawab. Kaji desa sing nganti adol Tegal. Terus ning desa iku simbol khase wong kaji keturunan putih. Disaingi ketuku pasar 5.000 sampol. Kira-kira gelo ta? Jawab kira-kira. Gelo. Gelakno wong halal ta sunat? Apa haram? Wajib. Jadi kiai itu istiadatnya macam-macam. Tapi ini terusannya juga. Tapi aku wajib no keturunan ireng ya ora mungkin. Mergo yo pantangan ulama itu wajib no barang sing ora. Ini kan cerita istihad. Jadi memang kalau di Yaman daerahnya Habib Alawiyin. Ning kono ya ono konsensus. Wong sing oleh nganggo jubah sekian ukurannya, nganggo rida sekian ukuran kudu wong alim. Nek ora ya dianggap wong sombong. Jadi ono khase. Pas nganggo rida ngene iku khase wong alim. Ada orang alim nganggo ngono dinnya. Kok Jawa Tengah mirip Yaman, sing kado Jawa Timur. Jawa Timur ku wis kaji, jubahan serbanan gak masalah. Di Jawa Tengah daerah Pantura kok jubahan. Oh kok iso moto wahab. Jadi di Jawa Timur gak masalah. Cara hukum bener Jawa Timur, piye sunat to? Ya cara hukum bener Jawa Timur, jubahan keturunan kaji kan sunat, momennya dekne bar kaji. Oke, bener cara hukum. Tapi cara kultur seleksi apik Jawa Tengah. Kok lu seleksi ya? Mergo mau terus bedane wong alim maca wahab ora ana bedane lha do cobaan kabeh. Acara ning daerah kula teng sarang mriko ana jubahan ra iso maca kitab kan. Ora kebayang kok. Akhire berhubung sing jubahan sing iso maca wahab kabeh wong rawani. Jubahan termasuk kiai ini akhirnya mergo. Lah di Magdarani iso maca wahab biasa wae. Wah akhirnya kiai daerah Rembang ra ono sing jubahan. Keterusan akhirnya mau terus akhirnya keterusan nganti lali dak iku sunah. Lah aku cilik nganti tua kan tau roh jenenge bahasa hal jubahan bangun sebenarnya kecuali ana tamu kok Arab lho lagi kok. Ora ora tahu. Mergo keterusan akhirnya. Karena di Jawa Timur Inggris kaji ya jubahan serbanan diundang abah. Mudah pangkat undangannya ya. Ya itu nyontok. Ini mau cerita. Akhirnya rasa boleh hati biasa. Tapi rasa boleh hati cek goblok kadang nih. Ya jadi tak balenin ya. Jadi ngarani hati nih wong yo haram. Ada wong kaji-kaji desa mau disaingi, paham ya? Tapi kue ngaramno ya ora mungkin wong putih iku kesem. Lah terus piye biasa wae cara. Iki mau cerita tok, terserah kowe kok istikharah. Ya Allah pase piye. Tapi kalau mau cerita, makanya kalau niku, kalau kapan-kapan gitu keturunan putih, menampun jeling wali-wali sing sabudut kalau tak kita urung ya setelah ijek keturunan ini. Kalau keterusan fatwa, dari keterusan. Sampai kalau haji ini ngarepe sowan kanjeng Nabi ya keturunan ireng nih, mereka keterusan. Sampai lali ya, saking kesuwen diamuk. Diamuk. Tapi kalau kapan-kapan keturunan putih. Kapan rasa takut, tapi tetap. Akhirnya kalau tak akali, kalau niku kabinan putih terus. Jadi kan dari Dawe Nabi kan, jongkoe ke kudu nganggo putih, sunat nganggo putih aku sunat. Tak. Ben ana sing sunah Rasul aku kabinan putih, keterusan wis kadung iki setengah-tengah. Dadi misale kok malaikat, kok ganggu sunah Rasul putih, klambiku wis. Jadi si kesunatan kompromi.
Kompromi hukum, apa? Kompromi. Nah, soal kajian Nabi wiridan ya gitu, ini yang harus dipelajari. Awas ya, salah. Ojo dadi hok. Wong NU umumnya bar salat wiridan. Sebagian Muhammadiyah agak wiridan. Wong kabeh aku ora tau survei. Wong NU ya sebagian wiridan, sebagian. Itu pondoknya Mbah Mun dan pondok Lirboyo. Padahal sing imami Mbah Mun. Itu separuh santri nak bangun bar salam ya buka, separuh, hampir separuh. Dan dia enggak pernah ditegur. Lirboyo, padahal imami kiainya, itu separuh ya. Kalau selama saya sholat yang sarang, ya rata malah wiridan, agar bar salam ya melayu. Karena wiridan itu tidak wajib, bahmun rawani wajib. Ya maknya, sajane aku ya seneng udah melok kabeh, tapi wajib ya rawani. Ora wajib berarti. Wajib. Nah kalimat itu yang dimanfaatkan anak-anak tadi. Ternyata di Uzbekistan, daerahnya Imam Bukhari, saya punya kawan yang dokternya di Uzbek. Itu di masjid jamaknya gitu, kalau ada sholat ya separuh wiridan, separuh buka. Ternyata itu sanadnya mutasil. Karena sing wiridan jagani riwayat, nak Nabi mau sekian-sekian setelah sholat. Sing ora wiridan jagani memang separuh sahabat ya tidak wiridan. Bahkan pernah ada yang wiridan terus Nabi ya ditegur. Nah ini kan masalah tadi karena konstitusi ilmu harus dijaga. Bukti kalau wiridan sunat ya biar tetap ada yang melakukan. Bukti kalau itu tidak wajib ya biar tetap ada yang meninggalkan. Itu namanya konstitusi. Jadi UUD hukum panjang ngono. Kayak saya pakaian putih itu sunat, saya melakukan itu. Tapi saya tidak bisa negur yang pakai batik, pakai hitam. Karena itu boleh juga boleh dilarang. Akhirnya yang ngaji ini orang rapi ini, paham ya? Loh, normalnya saat saya punya umat banyak kan ngaji putih kabeh kan seru. Wah kan koyo satu komando ya. Tapi akhirnya dadine ngene iki, kedune ora seragam, klambine. Tapi ini bagus kalau konstitusi ilmu. Keren, apa? Jadi kalau ini yang biji malaikat ilmu, skor saya itu 100. Oh ini sesuai konstitusi ilmu. Dimana yang nggak wajib ya nggak perlu diwajibkan. Keren. Jadi kalau nanti saya ketemu malaikat Jibril karena dia malaikat ilmu, pasti nama saya baik, skor saya. Lu itu sahabat itu sama tak ceritanya sama nak delok film Umar, film-film itu. Gambarane Bilal lu nak sholat ya ora kelambenan. Abdullah bin Mas'ud kita ceritanya. Tapi ojo lebok nanti lho cintaku. Awas. Ojo dadi hoax. Abdullah bin Mas'ud itu alim-alime sahabat, termasuk sahabat yang alim banget, termasuk minas sabiqin al-awwalin. Dia orang ke-6 yang masuk Islam. Ana sadisu sitah, jadi yang ke-6. Itu era tabi'in, semua orang sholat itu jubahan serban. Era tabi'in. Karena orang sudah mapan. Jadi sadar pesona, sadar fashion. Kemudian sing kiai ini tambah penampilannya luar biasa. Itu Abdullah bin Mas'ud itu gue serban. Ya serban betul. Moro masjid sholat itu dicandal. Lambine dicoplok. Perceplek, muka arek sarung tok. Ditalekno ning gulune. Terus salat. Saman arep percaya delok teng Bukhari, Kitabul Ilm. Tapi endo protes. Iki sahibu Rasulillah kok salat kok potongane ini. Gak kelambenan mau sarung sitok. Ditalekno ning wong. Dulu kok cipta film-film kemerdekaan iki. Aku ya seneng film kemerdekaan karena seneng delok kuno-kuno ini. Wabi lho delok film kemerdekaan. Nggih seneng kula delok teng bioskop perkara ning TV ku kesuwen apa? Iklan. Tapi rasa gak kesimpulan, kudu seneng delok bioskop hok. Wong deloke pedak film kemerdekaan opo simpati seneng delok bioskop. Lah kowe nang piye delok Susana. Kula delok seneng film kemerdekaan. Wis senajan to rada bodoni kadang nganti tambah tadi seneng-seneng apa? Gaya pakaiane lho seneng gitu. Iku sarung ditalekno. Kalian nonton gunung. Ketika dikomentari para tabi'in ini sholat kok berpenampilan demikian. Abdul Mas'ud buka saya menangi Rasulullah sholat seperti saya ini. Zaman itu tidak semua orang punya baju dua, apalagi punya serban, punya ridha. Punyanya ya sarung tok. Mulane sampai nyuwun sewu katok itu katok dalam. Iku dhisik Nabi ku sampai duka perkara ngrene masjid sahabat turu ya udah ketok. Mergo duwene kok sarung tok. Duwene kok sarung tok. Dadi ora duwe katok sarawil katok apa. Dal. Nabi duka cung celananan tuh.
Aja sampai yufdi farjakum ila sama. Wong wedok iku mampu. Mampu iku imame iku wis ditalekno ning dhuwur, saronge rapati dhuwur. Bareng sujud ketok bokong. Lah bareng berjamaah takok. Ya ana sahabat sing usil takok. Piye imame mau piye? Tapi lucu. Jadi itu nak macane kira Quran wis gak maidu, tapi pemandangannya. Walakin usturu istaqorikum iku lho, pokoke iku tutup. Akhirnya Abdul Ghani buka cerita, dhisik iku salat yo ngene iki. Nak nganti penampilan koyok kowe iku mbok arani wajib, kok repot. Kowe sambarno. Ngene iki ben tetep sunat tapi barno ana sing ora nglakoni. Iku baru fatwa Abdul bin Mas'ud. Misale saiki umpama zaman ulama dhisik salat jubahan serbanan kabeh. Terus suwe-suwe nyongkone ngono iku syarat sae salat. Akhire kernet ra iso salat, penjaga Indomaret ra iso salat, Pak polisi wae dhuwur pelayan golek jubah. Pak Satpam yo pelayan golek jubah. Itu baru kayak konstitusi. Tetap sholat model gitu sunat, tapi kudu ono sing ora nglakoni. Ben tetep sholat ya sing ngene iki. Sapa mono takbir ya langsung Allahu Akbar. Penjaga Indomaret nganggo seragam Indomaret ya langsung Allahu Akbar. Tentara nggo pasekan sangar ya tetep. Andai kan dulu mulai tabiin kok dengan cara yang seragam pasti lama-lama dikira wajib. Dan kalau dikira wajib pasti berat bagi Dari kondektor gue jubah, satpam ya gue. Mulanya ilmu tetap baru. Saya ulang lagi ilmu tetap. Akhirnya orang ulama sih selalu jubahan. Ya baik itu sunnah. Ono sing ora tau jubahan kados kula nggih sunnah. Karena sekali ulamanya jubahan semua, pasti umat ngira itu wajib. Itu pasti. Dan kalau wajib pasti gedong ya, paham ya. Tapi terus orang bersimpul loh. Oh cara Gus Bak jubahan ra sunat kok. Senengan kok nyimpul loh. Tegoblok nyimpul loh. Dosa. Yo sembrono. Aku mau cerita konstitusi hukum. Terus terakhir Abdul bin Mas'ud dawuh ngene. Innama fa'altu hadzal yaroni al-ahmad mislu. Mencetak ziarah gunung budu-budu koyo kowe ora. Karena tadi pas itu tabiin sudah kayak seragam salat itu pakai jubah, pakai. Abdul kan kuwatir iki nak nganti ngene terus dikira wajib. Coba kayak petani yang sedang bercocok tanam ning budak. Terus kudu sangu. Coba seragam. Nah saiki kan enggak celananan tok jare rusak kabeh takbir ning gubuk damai. Malaikat ya seneng wae keren apa. Salat celananan tok wis gubuk rusak kabeh. Ya itu. Dan itu Allah seneng. Ya karena tadi, bahkan sebagian riwayat Nabi Dawud Allah ora delok pakaian, delok watimu. Sehingga karena hadis itu begitu jelas bagi kalangan ulama dan semua ulama, sholat itu penampilan rata seragam saat ini. Orang Mesir pakai seperti itu, orang Turki ulamanya pakai turbus yang besar seperti itu. Orang Uzbek, khotib itu udah tahu keturunan, nganggo dasi, ya, celananan, dasinan, gak usah ketu, khutbah. Ya sudah seperti itu, karena aturan sholat adalah pakai pakaian terbaik. Terbaik cara kono itu sarong itu nak ning India, iku wong golek ulo. Iya gitu. Delok ning film-film India, sing sarongan golek apa? Jadi artinya apa? Kalau kamu pakai sarung di India itu pakai pakaian sing mahana, sing hina. Sehingga orang sana merasa terhormat, pakaian resmi pakai celana, pakai jas. Itu pakaian terbaik. Ya sudah, berarti kesunatannya seperti itu. Karena sarung simbol wong golek ula kobra. Ya sudah loh, kan tidak semuanya sepakat itu simbol apa kan tiap daerah kan. Malah ane kota-kota daerah wong tua sarungan bar sunat, Pak. Ya gempong bar apa? Sunat. Ini kan enggak ada konsensusnya. Mungkin sarung daerah sini lazim untuk santri, tapi di daerah lain. Ya contoh gampang kan, sudah sering kita lihat film India. Iku wong golek ula do macam. Anggo, Bu. Anggo sarung. Jika ulama sana pakaian kebesarannya pakai apa? Pakai celana, pakai sholat. Jadi ukurannya enggak ada permanen. Karena wa ma arsalna mir rasulin illa bilisani apa? Oh, semua itu ngikuti gaya.
Ya di Indonesia sudah seperti itu. Tapi mungkin nanti kota aja sudah rubah. Sekarang yang celananan sama yang sarungan banyak man. Sudah mulai banyak yang celana, asal celanannya komprang keren. Dan nanti ada yang pakai nambahi cingkrang. Ya itu kan definisi terserah lah. Tapi yang aku nanti rubah. Kayak di Iran ya rubah, di mana Uzbekistan yang daerahnya Imam Bukhari juga rubah. Ya jadi saya ulang lagi, dawe sing aran Islam Taufik termasuk dosa besar adalah ijabu lam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib meskipun itu kebaikan. Bukti ini Rasulullah saja yang tahu siwak itu penting dan etis karena mau sholat masuk mambu rokok. Iku ae Nabi ngendikane ngeper laula an asyqa ala ummati. Andai kan ndak memberatkan umatku, la amartuhum bisiwak. Pasti saya wajibkan siwak. Berhubung berat, enggak situ. Intinya Nabi itu pantangan mewajibkan sesuatu yang tidak. Akhirnya ulama alim-alim keterusan. Santri radi wajibno kelambinan putih, radi wajibno rawat, ora diwajibno Senin Kemis, gak diwajibno wiridan. Ya ada kan sing boboling ya. Ada. Ya, tapi wong alim kadang yo keramat ikhlas. Lala yo ra piye-piye, lala sing saleh yo tetep akeh. Jadi kalau mau datang sarang selawase ya sering makmum bangun, ya jarang wiridan, merah tahu. Sing lah akhir sing siap wiridan juga sapa awal. Angger sing ora siap wis gak siap melayu. Ya ana sing kok ngarep suwi nganti yai mundur ora mulai jebule keturun. Ya ana sing. Lah kok kusuk temen nganti ini mundur gak jebule kok. Ya kan ada. Nah, terus ketiga gini, ini yang orang NU yang terlalu fanatik wiridan juga harus mikir. Muhammadiyah yang mikir, ini riwayat ilmu. Dugaannya Ibnu Hajar al-Asqalani, Nabi merubah posisi itu tidak karena kesunatan, tapi karena maklumat. Ini dugaannya Ibnu Hajar al-Asqalani yang menyari Bukhari. Rumah tenan. Kok kira cocok gak apa-apa? Misalnya sampean NU ra cocok ra apa-apa, Muhammadiyah cocok ra apa-apa. Tapi jogeman ra cocok mek wong alim. Itu peringatan. Nabi itu kalau sholat kan madhep kiblat, ya sepakat ya. Nah cara Indonesia madhep mulon. Gak cuma nih Nabi sholat madhep mulon keliru. Nanti orang, gue bocah sekali nyimpul loh. Nabi udah sholat madhep. Ya coba nih Nabi sholat madhep. Orang Mekah Madinah orang mulon nyetan. Kalau gitu. Sembrono. Oke, saya ini bayangno misalnya imammu neng Indonesia, madhep itu. Di neng Indonesia, orang selatan. Nabi itu kan tokoh sentral. Ini dengerin. Wes ora cocok lah, tapi kita ada di kitab. Terus kira cocok lah. Aku yakin kan ini Sasobia kan partai-partenan. Nabi itu nak sholat kan madhep kiblat. Kau nggak aman keliru Indonesia, madhep kiblat. Iya, oleh nyontok Indonesia. Yumpomo Nabi orang Indonesia ya rakyat Indonesia. Pokoknya Indonesia lah, sholat madhep. Nabi itu karena tokoh sentral, saya ulang lagi, Nabi itu karena tokoh sentral. Itu orang 3 kilo, 4 kilo dari Masjid Nabawi itu semuanya ingin ke Nabi menjadi makmum. Padahal yang datang ke Nabi ini sebagian ya sudah jadi imam di masjid kaumnya. Makanya masyhur sholat i'adah itu sunat karena hampir semua sahabat itu sholatnya i'adah. Yaitu mereka makmum Nabi, setelah itu pulang ngimami kaumnya. Masyhur itu di Sumatera. Pernah dengar tuh? Nak ora tau krungu banget. Ya seringnya sahabat itu datang ke Nabi untuk ikut apa? Sholat sebagai makmum, tapi nanti langsung pulang karena mau ngimami apa? Masyarakat. Ya kaum makmum nanti ngimami. Itu ada yang 4 kilo, 5 kilo. Nah sekarang bayangkan, andai kan mereka datang dan Nabi sudah salam, saya ulang lagi ya. Andai kan datang dan Nabi sudah salam, dan Nabi tetap posisi menghadap kiblat dengan gaya orang tahiyat akhir, maka dikira Nabi dalam sholat. Maka nanti yang datang langsung takbir dan niat makmum sama Nabi. Padahal Nabi sudah tidak sholat. Untuk supaya itu tidak terjadi, Nabi sekali salam itu menghadap hadirin, menghadap ke makmum. Supaya jelas kalau beliau sudah tidak sholat. Kemudian, ini sudah mulai partai-partai. Ada kelompok yang mengatakan, ya aturan sunat ya seperti itu. Sehingga tetap madhep makmum hadirin. Ana sing
Butuhe ngetokno ora salat, akhire padha ngalor iku ya. Dadi ya akeh gak imam sing padha ngalor. Biasane pondok-pondok yo ora ngetan tapi tengah-tengah. Padha apa? Ngalor. Ngalor. Sampai ya sak-muni-muni lah. Lagi cerita ilmu lho, aja protes. Ilmu kok protes. Jadi sebetulnya dugaan Ibnu Hajar Al-Asqalani itu ritual menghadap makmum itu artinya kan membelakangi Ka'bah. Itu dalam aturan ibadah trennya kan tidak sunat. Kira-kira eling pangeran madhep kiblat sampai ora itu sunat mana? Kira-kira trennya. Nah ini kan aneh, ada wiridan kok justru tidak madhep. Ini kan nyulayani tren. Tren hukum. Cara wong sing pakar hukum kan ngerti. Paham tenan ta? Bocah kok kira paham. Kira-kira trennya ibadah itu sunat madhep kiblat atau sunat ngungkuri kiblat? Kok sampai Nabi dalam posisi ngungkuri kiblat pasti ada 5 makna akhir, ada makna lain yaitu memastikan kehadirin kalau beliau sudah ada sholat. Takutnya nanti yang teko kalau Nabi dalam posisi madhep kiblat dikira Nabi masih sholat kemudian takbir berposisi makmum. Nah kalau itu yang terjadi, sholatnya orang makmum tadi tidak sah karena menggantungkan sholat sama orang yang sudah ada sholat. Itu dalam fikih kan berat hukumannya, menggantungkan sholat sama orang yang sudah ada tidak sholat. Sehingga Nabi madhep, madhep ngetan makanya Nabi madhep makmum, atau ngetan dikeliru gitu. Sehingga Nabi madhep makmum, cara Ibnu Hajar dianggap maklumat kalau beliau sudah sholat. Jadi ini bukan urusan ritual ibadah ana wiridan sing kesunatane madhep ngetan. Madhep makmum. Kan orang Indonesia. Yo clear. Yo ketoke dalem kabeh. Oh tak warai dadi wong alim. Berarti keren ya. Nah berhubung motifnya seperti itu, ono sing nyeparo mau tempat dulu. Kalau mulon ra gelem ngetan. Mergo sira nak ngetan mesti dituduh. Terus kalau ada ngetan sih wah iki 02 tak 1 ya. Tengah-tengah. Oh ibadah be pangeran kok diperhitungan. Ya clear ya. Lah saya kira takut. Lah iku Gus, nek imam sing tetep madhep ngulon, nek kan gak nabi imam sing tetep madhep ngulon. Ya keben mergo dekne ora tokoh sing. Akhire ngomong ben. Astagfirullahaladzim, maghrib wiridan bukti ora. Mulane cara Ibnu Hajar Al-Asqalani, kalau takal lama bisain akhir, andai kan ngomong apa saja yang menunjukkan dia sudah tidak sholat, itu pun mendapatkan kesunatan ini. Karena butuhnya hanya untuk memaklumatkan. Makanya Nabi nyuruh tahu kadang mau ngatik kok, kadang seakan-akan mau pulang gak situ pulang. Butuhnya memastikan kalau beliau sudah. Karena kalau dikira masih sholat, nanti ada orang yang memakmum sama beliau. Berarti makmum sama orang yang sudah ada sholat. Itu dalam disiplin fikih, makmum sama orang yang tidak sholat kan tidak boleh. Jelas ya? Ya clear ya? Makanya jangan perdebatkan, sing madhep ngetan nggih monggo. Itu sah secara hukum. Karena itu berarti memaklumatkan kalau sudah ada syukur-syukur ambek wiridan nggih monggo. Sing madhep ngalor nggih monggo. Itu sah secara konstitusi. Sing tetep madhep ngulon nggih monggo. Mergo makmum tetep roh wong sak sofa ya, Pak. Nabi itu kan tokoh sentral, jadi sing makmum ribuan dan orang sing pelayan gini Pak. Pelayan kok 4 kilo, bareng pirsa Nabi duduk alhamdulillah Nabi cek. Duduk kan mesti terus sopo nang epot. Yo clear ya. Kayane coba paham. Aku seneng ngomong gitu gaya ale seneng. Ora kok diperdebatno ya, dadi penting ibadah wae, kelas ora kecangkeman. Kulo sering diprovokasi dia. Gus dalile tiyang sing madhep ngetan wong. Disi tok takok. Dalile salat tetep madhep ngulon, hadise piye? Hadise Nabi madhep. Abala alina biwajiblas ning tek Nabi setelah salat abala alina biwajib. Terus Nabi menghadap cara Indonesia madhep ngetan terus. Ya, ibu mana lah wis ora partai-partainan oleh nerangno aneh, tapi cara ilmu ini kata para analis ahli hadis.
Senyara Ibu Khorinya itu karena beliau-beliau tahu duduk perkara apa? Tahu duduk perkara. Ono kiainya yang model wong tua model toreko, luwih unik meneh, gerbar salam deh. Lha iku ya sah, iku ya maklum. Menawa suwe-suwe harus sing milenial, gerbar salam tangane angkat. Lho akeh lho. Wiridan imam itu nak wis jumlah tertentu misalnya mau jalan ping 1, jebule keluwen kan tangane diangkat. Ono sing keplok. Keplok. Iya, keplok. Nggih. Iku ya sah. Iku maklum. Lah saya itu terus kreasinya macam. Ono sing anak milenial ya. Nah, jelas iki yo. Alhamdulillah. Kok tak takok tabire tak maca dhewe malah bingung. Cuma kula ngeling, jadi sebetulnya sesuatu itu tanyakan ahlinya. Para ahli hadis dan perawinya itu tahu. Jika Nabi ya sering gak wiridan, ya sering separuh-separuh. Karena Rasulullah idan sorofa min sholati istighfar salasan. Kadang istighfar min 3 seman sorofa. Kadang baca subhanallah alhamdulillah 3. Kadang baca wa mantas salam wa minkas. Itu sebetulnya di semua riwayat itu ahyanan, sekali tempo. Ambek KNO di dua aja sitok diwaca kabeh. Lu kesel untuk santri ini. Ngriwayati ahyanan digawe kumpulan. Amane bener bar separo niku. Wong kafir dadi hadis ahyanan apa? Sekali tempo Nabi istighfar salasan seman sorofa. Sekali tempo sabah wa salasan wa salasin Muhammad wa salasan wa salasin wa kabar wa salasan Basalasin sumakola tamamal mi'ah Allahu Akbar la ilaha illallah akbar. Jadi itu muahyana. Bagi NU sing fanatik itu di orang santrinya bubar ngomong. Itu mulai kalau tak eleng-eleng dawuh aku seneng anak santri wiridan, tapi yo aja masuk. Sing bubar ya, tapi yo nak ra diutur ra iso aja. Lah ada santri kok nak ra diutur ra iso aja. Imam lah nak iso aja suwi-suwi, marai wong mantel. Wong dungo ora mandi kok suwe. Cara mulai pokoke yuri dua dikumpul. Wala yuri itu dikumpul. Jelas awal mengendaki sing gampang. Kok nang ngandel kula, urip wis seneng pangeran. Entuk meneling pangeran ora kudu pas iku, kan mbaleni ngomah ya eling pangeran. Engko ngapi anak bojo ya mergo hukume. Ngapi tangga ya hukume. Kok ape turu ya iku nikmate pangeran. Wong turu mlebu ayat wa min ayati mana hukum billaili. Lho eling pangeran kan kapan saja. Makanya itu sirinya kenapa sholat Jumat malah gayat fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ardh. Itu nek bar sholat Jumat nang mlayu. Mergo mlayu itu tidak menafikan eling pangeran. Dene ayat fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ardh wabtahu min fadlillah wazkurullaha kasiro. Ketika kita melayu songko iman kan bukan berarti gak eling pangeran. Kalau kamu orang baik kan di mana-mana tetap eling pangeran. Iya betul. Kenapa eling pangeran terikat harus wiridan bareng? Kan tidak harus terikat seperti itu. Ayatnya jelas fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ardi wabtahu min terus wazkurullaha. Itu kan sudah bubar. Sudah bubar tapi tetap eling pangeran. Karena eling pangeran itu kapan saja di mana. Kalau abe turu eling pangeran. Bahkan ketika kita diamu bojo tetep eling pangeran. Sabar. Terus eling ayat wal kadhiminal. Nah aku ora Mustofa bolak-balik mantap. Tapi eling pangeran dhewe Nabi la tasuk parang dagang. La tasuk akhirnya gak mreng. Ya sudah ya eling pangeran. Lho kula tenang. Kula nak disalami templek santri eling pangeran. Gusti niki hisab karena tanggung jawab. Nah ana santri sing ra salam templek ya seneng ngiringakno hisab. Artinya tepeling pangeran untuk nikmat ya eling pangeran nek ono hisab walatus alumna yauma idzin. Sahabat itu tahu ini kisah nyata. Nabi enggak ada itu 3 hari. Terus ada yang tanya sama saya lalu Nabi bisa bertahan karena apa? Yaitu hanya dahar al-aswada pakai tamar sama air. Tapi maksudnya yang dahar pokok roti itu enggak dahar sudah 3 hari. Singkat cerita, Tolha itu sahabat yang lomo ngaturi Nabi daging sama roti. Berarti makanan pokok, makanan normal. Itu Nabi baru dar salah salukamin kira-kira 30-an nangis. Tolha entah Abu Ayyub Al-Ansari banyak sahabat itu agak kecewa. Terus tolong dino ramangan lagi mangan sithik Nabi baru 3 kali sudah nangis. Jom ngene iki sampeyan ya ono hisab.
Tidak diteruskan. Terus Nabi baca ayat 200 alumna yauma idzin anin naim. Semua nikmat yang kita dapatkan juga ada bisa. Jadi gak iso pangeran terus maklumi. Orang mangan telung dino iki dimaklumi nak tandur gak bisa. Semuanya tetap ada bisa. Uwais Al-Qarni iku gak wani di beras ning omah. Mergo wedi iku diarani sisa. Fadlun. Nak sisa nak ana marat hari itu gak iso mangan. Dene sing disana pangeran, duwe sisa kok ana wong ra mangan. Padahal kowe ning omah desa pintar. Nah Nabi, kalau misalnya, rumahno ya, ono pakanan misalnya 1 kilo, kue mangan 30-an warak, kok mbok entekno? Bisa saja saat itu ada orang yang nggak makan. Ya tentu itu gak makom, kue rasa mbok rebono ati karuan ra makom. Cuma aku mau cerita, nikmat ngono iku ya dieling-eling mbek Nabi. Nabi menghentikan dari itu, ambek maca ayat 200 alunna yauma idzin. Nabi mulai eling. Arsilu hadi ila Fatimah. Fatimah kirimi mergo 3 dina ramangan. Abu Ayyub terus eling dulurku ramangan iki. Akhirnya berkah karena terus saat itu juga eling orang-orang yang potensi hari itu udah itu makomnya para wali, para soleh. Tapi ini kan kalau mau cerita. Makanya berat. Lah tapi ya ngoten. Nabi ya pernah dawuh gini walian ya pernah dawuh walian. Jom kowe nak di beras sing akeh. Nak di dhuwit sing akeh. Ben nak kowe ngamal iku ra iman. Dan itu sing dinut para fuqaha. Lho kula nate lho, ngamal beras 30 kilo nggih nate, nggih bolak-balik. Mergo ning omah iku ana sak pinta. Saya tuh belum pernah ndak punya uang cash banyak. Ya banyak cara kula 1 juta, 2 juta itu banyak. Supaya nih nak sedekah 100.000 itu gampang. Mergo aku eling ning omah jadi sak. Makanya ulama itu mulai ngakali nafsunya. Kowe ning omah duwe sing akeh. Ben nak sedekah akeh ku ra iman wong ning omah jek duwe. Lah itu sing dimaksud Nabi khairus sedekah maka ana andori nan ape-ape sedekah sing kowe nyisakno sing dadekno cukupe keluarga. Jadi taruh saja gini, ini yang saya lakukan. Misalnya saya di kota punya uang 1 juta. Aku ape sedekah 1.000 kan enteng. Tapi nek dhuwit muk 50.000, ape sedekah 1.000 kan abot. Terus kedile guling kan ngono paham. Jadi itu diakali. Makanya setahu saya Mbah Mun itu berasnya banyak. Bapak itu beras misalnya setengah pintal dibeli lagi kadang sampai 1 pintal. Tapi lumane pol, guru saya bangun, bapak kula lho. Karena tadi agrape ngamal ning omah aja akeh. Bojo ora pati gremeng mergo cara zahir ya ning omah akeh. Tapi ning omah akeh iku monggo dadi asas sedekah, dadi pondasi sedekah. Karena setiap sedekah ingat ning omah aja akeh, ning omah. Jadi ora kok malah dadi medhit justru karena merasa masih itu. Dulu buyut saya namanya Badrul Rahman itu berhasil kanthi sak bladak. Wong kono nak panen kanthi sak. Tapi beliau bisa sedekah ning masjid banyak sekali, di fakir miskin itu banyak sekali. Mereka ngerti takut, bah sedekah sak menaki, oh nang masjid sak bladak. Mbah Dola Salam terkenalnya suka ngasih makan orang. Kalau ditanya orang bah kok ngamal kate, oh nang masjid sak bladak. Karena untuk melawan nafsu itu juga boleh. Dan itu yang paling mudah ditiru dan itu yang difatwakan ulama-ulama. Kena kepengen lomo, kowe di dhuwit pokok paham ya, misalnya sak pulau ya sak juta rupiah, sak Mustafa ya 200.000 semua. Sedekah ya cukup 20.000 kayak 0,0. Tapi kowe sedekah iku gagah. Mergo ning omah akeh. Sing mbok kei ya kalu mangan mergo kowe ra butuh. Lah nek misale kowe sedekah ning fakir miskin, ya beras sak kilo tak kena kowe. Sakjane wek kowe yo mok sak kilo tok. Ya ora kalu mangan ya goblok. Tapi nek mendingan, lho beras sak kilo pek. Oh nang omah sak pintal. Kan keren wae. Nah sedekah misalnya PKI sak pintal, ini sedekah sak pintal di jenengan, tengok masjid 2 ton, kan ini apa? Nah itu fuqaha terakhir itu pakai yang hadis khairus sedekah maka na andori binan api-api sedekah itu yang kamu masih lebih. Dan itu juga dilakukan Nabi untuk istri-istri. Jadi Nabi itu punya tanah Fadak, tanah Khaybar, yang penghasilannya itu digodar setahun puluhan. Sehingga istri-istrinya Nabi sudah tetap bisa sedekah karena penghasilannya lebih. Itu yang dipakai ulama-ulama. Tapi Nabi punya sisi pribadi, yang pribadi betul, tidak untuk istrinya, tidak untuk siapa-siapa. Makam yang seperti tadi, dari kolong puluh anulis ngerasa ada itu benar-benar makam yang khasnya Rasulullah sebagai orang top. Paham ya? Dan itu tidak ditasrekkan. Cara bahasa saya tidak dimasifkan, tidak digeneralkan untuk semua umatnya melakukan. Yang melakukan itu ya kuru. Wes kuru gremeng. Nak kurune ra apa-apa kan gremenge.
Akhirnya untuk ganjaran tirakat tapi untuk dosa apa? Wes akeh mangan wareg legeken lah wis kathok ngono timbang gremeng. Wes rai-rai rawali engkek. Biasa wae to. Ya clear ya, dadi kabeh iku anut konstitusi ilmu napa? Konstitusi. Ane nasibe dadi koyo kula. Jamaah sampeyan iki ora seru. Terus seragam kan seru, kan foto orang. Pemenang kayak seragam partai politik, wah dapat. Dapat keren, dapat keren. Jadi seragam partainya pangeran di sebuah. Tapi lagi buat yang ekstrim, tangkep kan. Wal makola tu asalisa wal salah sunte makola sing ketiga lan ketiga puluh an badil upama itu setengah saking ahli dewe ini. Yastabilu bakal madhep ibnu Adamu yastabilu bakal menghadapi sapa ibnu Adama anak Adam arba'an wahabatin ing papat pira-pira sesuatu sing alahno. Wa ya utainu habat iku alati perkara bidominun tahlibu kang alahno polati ibnu Adam pasti akan dikalahkan oleh 4 hal. Wis samlete kaya apa? Presiden, pejabat, orang kaya, kiai semuanya akan dikalahkan 4 hal ini. Yantahibu bakal jabuk, yantahibu bakal jupuk. Ya khudu tegese jupuk bil qahri lan maksa sapa malakul maut. Sapa malaikat mati ruhahu ing ruhe Ibnu Adam. Gelem ra gelem nek mati ya cukup mati. Wa enta iku lan jupuk sapa alwarasatu ahli waris di fathahatin lan pira-pira fathah kabeh wau ya fathah ra fathah sa fathah jamu waris malahu ing dunyane pada maut. Kowe zaman urip mbek anak medhit ono sepeda motor ra oleh jono kono ini bareng ke mati tetep wae anakmu. Gelem ra gelem? Gelem ra gelem. Wa enta ibu lan bakal mangan apa adudu apa cacing sismau ing sisine wong fil kubri ing dalem kuburan. Wa enta ibu lan bakal nuntut sapa al-khusama pira-pira musom bidomen ko hak fa fathin jam'u khasimin wa mutai khusama iku man wong lahum kang tetep diman al-haqu hak alaman ing atase wong dolama kang dadi sapa man kumeng khusama. Ya di malin amwalin sebab dibuk dunyane wong akeh obi dia binus bang ngrasani wong akeh obi dorjin lan mukul wong akeh matan kelan pamane obi didalik utawa kelawan liyane mengkono-mengkono kabeh liyane mengkono-mengkono kabeh manane semua orang pasti dituntut orang yang pernah dolimi mendolimi orang lain itu bisa ngambil hartanya atau pernah ngrasani atau pernah mukul atau pernah bikin fitnah. Nah, zaman saiki ya akeh hoax ini itu juga mendolimi orang lain. Nanti para kusoma Anda musuh-musuh Anda jupuk amale wong. Jadi nanti sebagian kebaikan kita pasti diambil orang-orang yang pernah kita doli. Iku wae nak kita di amal apik ingkang lamun ana iku lahu gedhe wong apa amalun amal sholihun kang saleh. Jadi kalau orang baik kok pernah ngrasani orang, nanti kebaikan dia diberikan yang pernah dirasani. Tapi kalau orang yang ngrasani dhewe ra keapian, eleke sing dirasani ditimpakan sama sing ngrasani. Jadi kok dianggap biasa dan berat. Lan sakjane enak nyalon presiden. Wah sih bar ana dosa meneh. Beruang mitnah nganti koyo ngono. Tapi salahnya kadang malah nglawan mitnah. Akhirnya babak satu-satu. Dene enak. Dia nak ben dadi saleh nyalon bupati Bantul. Oh bar iku tak angkat dadi wali. Mesti kan sing berita mitnah kan wae. Wah iku juga tentu mesti ra iso mimpin. Nah, iku wis berarti ajaran kita apa? Sekolah ini ndi kok apa? Jadi bupati. Ganjaran dulu. Wah, sampai mati no. Apa nyalok apa? Mati. Ganjaran tahu? Jajal ya. Ya Mustafa aja ya calon bupati. Ya enggak tetap ra dadi gak apa-apa, tapi dadi wali wis mergo. Ganjaran ya. Pemenang nak gambaran tempatan yang dadi ora sing nyulek mripate. Wah, ganjaran to yakin ya. Ya jajal ya. Oke. Ya. Enggak. Sing nyetak aku beda Lukman gambar. Tak kira tak gobatan. Tapi dadi ini wali. Ambare ku ora wali kebangetan ya. Mergo mau wong dirasani wong ya. Ganjarane sing ngrasani dikekno kowe. Ana sing ngrasani kowe wali gedhe wong saleh, wah iki ganjarane. Dikekno kowe. Terus nak wong iku ora ngamal apik elek. Dikekno wong iku. Langsung wali kan mesti. Nggih. Sak kabupaten ngrasani kabeh. Sembeli sing ngrasani wong mati pola. Sing mesti kowe.
Jadi kowe bebo nunak-nuno ben wong iku mangkal ta mangkal. Nek ben sing rasane tambah ke jubirem cawe itu ayu. Oh, tambah. Gayane ki kusuk jebule. Oh, tambah cepet tuh ganjarane. Yo ora iya kok dipertimbang kok. Yo do gak keberitaan urunan. Tapi nak bariku ora dadi wali tak plites tenan. Wis entek pamflet akeh. Ya jelas ya, dadi apa? Hukume wong ngono ya. Dadi wong nak dirasani wong ya, kebaikannya yang ngrasani dikasihkan yang dirasani. Kalau yang ngrasani gak di kebaikan, keburukan sing dirasani dibebankan sing ngrasani. Saiki nak sing ngrasani kaya Mustofa ngene kan sithik kan. Nang pen masif ya nyalon apa? Ya gubernur kan gak mungkin, DIY gak mungkin Mas, gak iso Mas, daerah istimewa gak iso. Presiden malah iso. Iso anak presiden malah. Jadi wong Jogja kok ana nyalon gubernur ra iso nyalon presiden. Presiden keduren bupati. Ditomo ta ora mbek KPU. Bareng tes kesehatan, wah ini sudah lemah. Wes jelas ya dadi iki apa? Piye tabire wa antahibul kusoma. Itu piye bi akhdhi amwalihim au bi ikhtiyabihim ikhtiyab maknane ngrasani au bi dzurfihim masalan au bi wiri. Orang-orang yang pernah ngrasani iku akan dituntut yang pernah dizalimi iku amale wong hingga lamun ana lagu kedhe wong sing ngrasani utawa sing mendolimi apa amalun amal sholihun saleh. Wa ila kumna ora kumila moko den tanggungno alihi ing atase wong sing ngrasani utawa sing dolimi apa dambuhum dosane wong doli. Alhamdulillahil mizan wa sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahil mizan wa alhamdulillahil mizan alhamdulillahil mizan alhamdulillahil mizan alhamdulillah